Hi Mi, happy 50th birthday and thank you sa tanan nimong mga gibuhat diri nako ug sa akong mga manghod pod ug sa tanan ninyong mga sacrifices ni Daddy. And hopefully makauli na pud mo balik diri soon and diri na pud nato i-celebrate imong birthday. And tagahan ta pud kag baskog pangalawas ni Lord and be happy always and enjoy your day. Bye-bye. Hi, Mommy. Happy 50th birthday. I just wanted to say you deserve all the love today and always. Thank you for your sacrifices, for allowing me to achieve my dreams. I wouldn't be here without you. I love you always. Hi, Mommy. Happy 50th birthday. I hope you have the best birthday ever. You deserve it. Thank you for everything that you've done for me, raising me from when I was a baby all the way till now. I wish you long life, healthy life, and a happy life. I love you. Halo ka! Malipayong pagsaulog sa imong adlaw nga tawhan, sa imong ika 50 years na imong nga natawhan. Akong ipanginaot nga malipayon kayo mo diha sa inyong pagsaulog sa inyong adlaw na tawha, sa imong adlaw nga natawhan. O panginaot nato nga layo mo sa mga problema, layo sa mga kabilinggan, o daghan pa mga panalangin nga moabot diha kaninyo. Likay lang mo sa mga dili maayo nga mga sitwasyon. Ampo lang kanunay nga si Lord na kanunay nagauban kanato bisan sa tuang pagpanrabaho ingon man sa uban pa ninyo diha nga paningkamot. Ug again, malipayong pagsaulog sa imong adlaw na tawhan, sa imong 50 years sa imong adlaw na tawhan. Bye-bye! Love you! Happy birthday, Ga! Oops. We wish you all the best on your special day, 50th birthday. Bisag wala miss diha sa imong tapad pero nag-celebrate me diri for you, Ga. Wish you good health, happiness, and 50 years is the milestone, Ga. Another more years coming ahead, more blessings. Happy birthday! We love you! Mingaw na mininyo! Yeah, happy birthday! It's wonderful to happy na po. Ako po next month. 50 years old. Happy birthday again. Happy birthday, Tita. We miss you over here, and hopefully you can come visit us again. Happy birthday. Happy birthday! Bye! We love you! Happy birthday, Ga! 50 na ka! Pasalamat sa Ginoo sa imong adlaw na tawhan o pasalamat po ko nga ikaw akong igsuon nga maunungon, maayo mo suporta dili lang sa pamilya o sa usab sa ako usab o salamat nga na ako igsuon nga malig-on, kusgan o maatiman nunon maayo mo atiman sa pamilya o manghinaot ko sa imuhang adlaw nga tawhan nga more blessings pa o maayong panlawas kanunay o kalipay sa matag adlaw o kalinaw sa hunahuna na kanimo og usab happy birthday. Hi, Tita Sharon! Happy birthday! We love you! Hi, Sha! Happy birthday! Enjoy your day and God bless. Love you. Miss you. Hello, Mika Sha. Happy birthday. Stay pretty. God bless you all the time. Again, happy birthday.
One more. Okay. You stepped inside with a vibe I ain't never seen. Yes, you did.